Kanan. Maya to. Kadwaen dagiti kakabsat tayo ang mangyayawat ti pagyaman dang isuda yuan bangsoy Rogelio Rubang and family Natividad Kulong Lailani de la Cruz ken Cristina Cabradilla Lilibet Remular ken ti familiana ken ti special intention ni Miss Nati Lagan kastamet nga intayo kat kadwaen nga mangyayawat iti pagyaman na iti may ka 14 nga birthday ni Elaine Rose Bistiken. Kastamet dagiti misa minatay kararuan ni Andres Orsino. Alejandro Rubang, Arsenia Rubang, Ken Reggie Rubang, Bernardo Remular, Juanito Dasiego, Agapita Salibad, Ken Juan Salibad. Tumakder tayo kakabsat, tayo tayo makipagrangbak tinasantuan a misa. Intayon pasambayan tiapo saraben tay tikan kanta tayo isagot tay ti puspuso kararwa ken isip tayo tapno may kari tayo agdayaw tiapo la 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 isagot tayo ti puspuso kararwa ken isip tayo tapno may kari tayo agdayaw tiapo intayon pasangbayan tiapo sarawen tay tikan kanta tayo isaguti ayat tayo kakabsat ken pada atao tapno may kari tayo ngagdayaw tiapo la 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 isagot tayo ayat tayo kakabsat ken pada atao tapno may kari tayo nga agdayaw tiapo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko. Kakabsat agkamatalik tayo iti plano ti Dios kada tayo dagiti grasya ken pangiddeng na kada tayo dagiti plano na kada tayo. No tungpalan tayo ti pagayatan na
aglaplapusanan a bendisyon ti ipa ay na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahi tinasanto na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Kristo, mga sikat. Kristo, mga sikat. Mga sikat, o mga sikat, o Kristo, mga sikat. Mga sikat, mga sikat, mga sikat po, mga sikat. Gloria iti Dios, ikangatuan, ket dito'y nagakapya, kadang iti tattao anaimbag ti panagnaknakemda, iunan nagdaka, itanok daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kam ken ka, kapoy ti naindaklan, adayang mo. Gloria iti Dios, ikangatuan, Apo Dios na ilagitan nga hari, Dios Ama, aman nagkabali namin, ket sika ako miya Heso Kristo, bugbugto nga nagtilyo sa apo, Cordero di Dios, ken anak di Ama. Gloria iti Dios, di kangatuan, sika
sikat kadag iti basbasol ti lubong awaten kanta ito'y arararaw mi sikasin tutugaw iti makannawan ti Ama kasyan na kami Gloria iti Diyos di kangatwan yan tamay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatwan iti timpoyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo da kami a pamilyam, day talaeng grasyam ti panginanamaan mi. Anan sata dawaten mi taaywanan na kamkadi, ket sa lakniban na kami adi agsarday taayat mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isaias. Dito na panakatay ni Ari Osias, nakitak ti Apo, si tutugaw iti trono na, nangato kinatanok, ket sinaknapan na ti kagay na tintero a templo. Linikmot dagiti si tatakder, ngumapapoy a parswa. Ipukpukaw da iti tunggal maysa, Santo, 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 nasantuan ti Apo ang manakabalin amin. Napno ti lubong iti dayagna. Nagungun ti fondasyon ti templo, gapo karigiti pukkawda. Napno ti mismo a templo iti asok, kinunak. Awanen namnamak, na ilunudak, dakes amin nga gaon itingiwat ko, ketag naedak tayan dagiti tattawa na rugit. Ken dakes titunggal ibalikas da. Ket ita nakitak dagiti mismo amatak. Tiari ti Apo ang manakabalin amin, kalpasan na, timayab nga imay kanyak, timaysa dagiti parswa. Si higem iti biggang, as sinipit na iti altar. Insagid na ti biggang iti ko, ket kinunana. Naisagid da ito'y kadagiti bibig mo, ket ita nadalusan kan. Ket napakawanen dagiti basol mo. Nangeg ko a kinuna ti Apo, sa sino ti baon ko, sa sino ti baon tayo, insungbat ko. Siyak ti mapan, ibaon nak. Ti sao ti Apo. Kantaan ka iti pagdaydayaw iti saklang dagiti di Diyosen. Agyaman na ken ka o Apo, iti amin na pusok. Kantaan ka iti pagdaydayaw ti saklang dagiti di Diyosen. Agrukbabak iti sangwanan tinasantuan na templom, kaya tagdaydayawak itinagan mo. Gapu iti kinapudnom, ken kinamanagayat mo. Tempakita manaturay, tinagan mo, ken dagiti bilin mo. Impangag na kidi mawagak ken ka, pinapigsanak tabileg mo. Uapo itanok na kanto, dagiti amin nga ari diti daga. Inton mangyegda dagiti karim, ikantadan to dagiti aramid ti Apo. Kasta met tinaindakla na dayag na.
Sangwem dagiti makapungtut akabusor ko. Ket isalakan nak babaen ti panakabalin mo. Uwapo aramidem amin nga inkarim amay paay kanyak. Agnanayon ti diagbalbaliw nga ayat mo. Lipas mo tinrugim nga aramid. Ti may basa na adaw iti umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Kakabsat, kayat ko ngay palagip kada kayo tinaimbag adamag nga inkasabak kada kayo. Nga inawat yo ket pagbatayan na si titibker ti pamatiyo. Dayta ti ebanghelyo nga inkasabak kada kayo. Isalakan na kayo no sa lemetmetan nyo daytoy, malaksid no bareng-bareng ti pamatiyo. Inyawat ko kada kayo ti kang runaan nga inawat ko. Anatay ni Kristo gapu kadagiti basol tayo. Kas nailanad iti nasantuan asurat. Ana itanem ket napagungar ti may katlo nga aldaw. Kas nailanad iti nasantuan asurat. Anagparang ken ni Pedro sa kadagiti 12 ket 2 nga apostoles. Kalpasan na nagparang iti naminsan kadagiti nasurok alimagasot akakabsat tayo akaadwan na kadakwada ti sibibiyag paylaeng ita. Nupay natayen ti dadduma. Kalpasan na, nagparang kini Santiago sa kadagiti amin nga apostoles. Kamaudyanan na, nagparang met kanyak. Nupay no kaslaak lamaysa anayanak iti tiyempo nga awan mangipagpagarup. Tasyak ti kanumuan kadagiti apostoles. Saan pa'y ket di arumbeng ang maawaganak iti apostol ta indadanesko ti iglesia ti Diyos. Ngem gapu iti parabor ti Diyos, nagbalinak akastoy. Ket natulungan nak ti parabor na. Saan la adayta? Ad-adda ti panagbannog ko, ngem dagiti amin nga apostoles. Nupay iti kinapudno na, saan asyak ti akin aramid no diket ti parabor ti Diyos nga adda kanyak. Ngarod, nagapuman kanyak wenno nagapu kadakwada daytoy ti kasabami ket daytoy ti patyen tayo. Ti sao ti Apo. Sa pulen ay ti pagarian ti Apo, kas maibagan. Ket amin tumaiten tuken ka. Alleluia, alleluia. Sa pulen pa'y ti pagarian ti Apo, kas maibagan. Ket amin tumaiten tuken ka. Alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria te may paay ken kawa. Iti naminsan idiagtaktakder ni Jesus iti igid ti danaw ti Genesaret. Nagdidinnoron dagiti tattao nga umasideg ken kuana tapno dumngegda ti sao ti Dios. Nakita na iti igid ti danaw ti dua bilog a pinanawan dagiti mangalap anapan ng buggo kadagiti iketda. Limugan ni Jesus iti maysa kadagiti bilog. Ti bilog ni Simon ket dinawat na ken Simon nga ipatinga na basit. Nagtugaw ni Jesus iti bilog ket insuro na dagiti tattao. Kalpasan ti panagsauna, kinuna ni Simon, ipatingngam ti bilog ket iwayat yo ti iket yo, taagkalap kayo. Maestro insungbat ni Simon, nagpatpat nagkami a nagkalap, awan Apolos tinaalami,
Ngem no kasta ti kunam iwayat ko dagiti iket. Inwayat da dagiti iket ket ado tinaala da ket dandanila mabsang ti iket da. Pinayapayan da nga rod dagiti kakadwa da iti sabali a bilog tapno mapanda tumulong kadakwada. Napanda ket pinunno da iti ikan dagiti dua a bilog. Iti kasta ngan nganidan lumned. Idi makita ni Simon Pedro tinapasamak nagparintumeng iti sangwanan ni Jesus ket kinunana, Apo adaywan nak tamaysaak a managbasol. Nasdaaw ni Pedro ken dagiti kakadwana ti kaado ti nakalapanda, kastamet da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo, isuda a kinakuyog ni Simon. Di kaagbuteng Simon kinuna ni Jesus, manipod ita tattaon ton ti kalapem. Insang at da dagiti bilog, pinanawan da amin ket simurot da ken Jesus. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ijay naggapwak nga parokya ijay Sibilia. Ti Santa Cruz ngamin 49 nga barangays, tallo ti parokya na. Ijay Immaculate Conception ijay sentro, ijay San Jose iso ti parokya mi iti banda daya, ken ijay Sibilia, Our Lady of Guadalupe, iso ti naggapwak. Ijay 49 nga barangays, more or less 40,000 ti population ti Santa Cruz. Ngam de 13,000 dandani gumudwa ti population naggapo ijay coastal area igid ti baybay. Taluk-lukwak dagiti taga di dadadtani dagiti dadduma. Paktorya ti ubing itoy kunami ito na pangkamagmisa apaw nagadaw. Nagmayat nga pagiwarasan ti tulong no dadduma ta nakadaduda ka nagmayat nga kitaan. Kamuyo ti biag da dijay kadwan na kadakwadaham mga amin ngam kaadwan na mangalap ti pagbiyagan da. Numayat ti panawan, apaw, maitsambada, naraboy. Tila kalaban da, no, napigsa ti angin, wano, at bagyo, tanda palubusan, ken talagang nakadildelikado, di laeng ti kalaban da. Ngam, the whole year round, ad-ado ti maala data dumanon da dyan, international dyan ti, ayan ti pagnaan ti barko pa yan. Kinto no kuhan adda ko na, Apo, alain nyo ti si Dayo, apayamanang, nakachamba nila kay ko. Mano akilaw, no, di bunjing ko na adda iti dadakkel nga, niya ti bunjing, boslogan, wano susay. No, makaala da pa iti 150 kilos. Sa bali lang dagitay babasit. Kung itsamba Apo, namapang ka magmisad jay, Apo, puro ikan, jadi daton da mo pa'y mauawit, kanagmaya mo no dadduma. Ngam kan tiyawak idata no nakaala dati kasdi kadakkel, dati bunjing. Ay, Apaw, tumapog kay manubigatan, no kunam kumata nagmisa kay tirabi ko, haan Father, aginana kami, amuyo ti inanada, ay karangan damot na video uken. Alay, kanta mo tan. Numnumuta kantaya, uy, hanga kastak kantayo, kung nakamuyo ti kantada, agsipot-sipot ka. No agpataaw ka, kung na ni kumpare, palpaliiwan na ka. Jadi, ang kastamot ati kantayo, kung hamana po, naruam kami, kung nadamat. Diyan mo na niya dayay. Nagsipot-sipot ka ti kantada. Kas diyan, nag-celebrate da. Imagine mo, makaala pa, may sanga tao na daduma ka, maka 25 mil, 30 mil, kita na may sanga tapog. Ngam sa bali magkanya tayo, ti matrigat na dijay, no awan makalapan, taawan mo talon dagiti daduma, sa bali magkanya tayo ta, datay mo ito ka manalon ka, uray no agbagbagyo, at dalat bagas tayo, di tinagdumaan tayo, ngam awan mo si tayo, mabalin mo lakit ti kamote, hanggang rich kids, no rich kids kamot ake, gumatang kamot ati, korn beef kada makamu kamo biag mon. Kakas ti biag, isong nagdalo yun, nagbagyo, data makadomingo, 2 Domingo nga nagbagyo nga handa nga makakalap, ado ti marigatan. Dejeti rigat na mo't ijay nga area, ngam no maichambada, sa bagay ti dagdaduma makaurnong damot tata, dakkel mo't di kitaan da.
Kaya imaginan nyo ni Pedro, piyapay dagiti mangalap tayo ditoy, tadi makina. So nga ni Mayor Santa Cruz, winarasa natin kadado nga bilog dagi jay mangalap. Tayo ti osarenda. Di makina kada Pedro, awampay la makina idi. Di gaod. Kinapanda nagkalap. Kuna ni Apo Isos bigaten, ipatingayo ta bilogyo ta agkalap tayo. Agreklamo ani Pedro. Aha! Imagine mo ta nagpapanag kami ang nagkalap, awan Apolos, urel ako mano bagsang wano, ang papagat wano, anyat na tinaaladan, wano ampo, awan, pulos ko na namot. Yan ang mga imbaga nga kuan. Ngam ko na, gapota kaya mo, ipadas mi, imaginam. Gapota, ngam na isuti ko na ni Pedro, ipadas mi. Iwayat mi ti ikat mi, imaginam ni Pedro, dimakkel amang ngalap na iyanak di igid ti baybay. Nalangaus ti isbuna, di man nagaigid ti baybay, nalangaus ko namin talaga nga. Ngam na, di jay, expert isuna, ginalids na, gi-experience na, gilaing na, amo na nga basaanan, awanan na tinga ti ikanan ta, nalawagan, katimangibaga kanya na nga agkalap, karpentero ni Apo Isos haan nga mangalap ngam ibaga ni Apo Isos go into the deep cast the net kunana daya iwiwayat yo ta iketyo madijeri na ni Pedro ata expert nga rod isuna ngam gapot ako nam kunana surutak inwayat dati iket da amoy dati kanta nga Pedro Santiago Juan na nyo pa mo yung mga kanta, mga aksyon songsa. Pedro Santiago Juan, napanda nagkalap, sadyay, kabarwan, inwayat dat ikat, kapi na alada, wampay pula na. Katikanta na, ado, tinaalada, uray lang nga, imagine ang description na, uray lang nga mabsang di ikat. Imagine ang dayay, expert ni Pedro, mangalap, nalaing, indakdakkel na, karpentero di mangibagang agkalap ka, nakaalat tinagado. So ti kung kunak ka, siguro advance ni Apo Jesus idi. Aday bulbul sana nga feeds. Wano tuyo impurwak na di kagkalap kayo, oh, nagtatapaw da, nagadon. Ka-advance. Amo yu ti St. Peter's Feast, kunada no, pang ka jay Jerusalem, jay kwa, tilapia di naalada Pedro. Kinakigtot da, iti kaado tinaalada. Uray ni Pedro, nga eksperto amang ngalap, nakigtot. Kanya ti ibagbagan na ditoy. Talent ni Pedro, experience ni Pedro amang ngalap, nakasanayan na, amunan nga awanin ti ikanta na ngaton ti nakatangkayagan ti init, versus the knowledge, the command of God. DJ laing tayo, DJ pagsiglatan tayo, DJ amin-amin nga adda kada tayo, pigsa tayo, expertise tayo, against the will of God. No daduma, versus kuna tayo hanang against, kakunata, sinurot na lata ni Apo Jesus. Kano daduma kas jay tayo umat, adda paglaingam, adda expertise mo, adda sanikwam, adda adu ti adal mo, ti saludsod, maiyan nurot kadi, maiyan natop kadi, ijay pagayatan ti Diyos. No ni Pedro di aka uray da tayo mat, aka narigat ati agkalap. Piyapay dito ayan tayo at tila isarwag mo ka tabukol haan. Kanya daklis. Da kita tagabaybay nga dadtoy, apay ka nga dakay dito yung nga tagabaybay Amuda ti daklis. Datay nga taga dito bakang kay pa nakakita daklis. Mapang kami makita daklis, anya di daklis. Ibinat da iya ipabaybay da di nakatatidog nga ikat goyodan ti bilog. Mano kilometro niya mo 200 meters samat. Mapang kami makiguyod. Intay makiguyod kun gaputan nagdagsen mat hang kami magpigpig sa kumkumpot kalaang. Nagdagsen, nagdakkalan nyo maguyod.
Ngam ikanda ka ikan, uri hanggang pigpigsa kung kunamla. Agbibitin kami pa, diubing kami. Kanya dakas jemat, imbag kanya tayo at abilog dangay Pedro ti bannog da nga nabisbisinan, nagpapanag, kay isuda ti mangiguyod, iwayat da di ikat da, kay di kwan ado na alada. Kuno pampanunutan tayo, di siglat ni Pedro, haan nga umanay, ijinalis ni Apo Diyos, ijay plano ni Apo Diyos. Kuno daddo matisalsaludsudan tayo, uray ti personal abiyag tayo. Mayan nurot ka di, ijay kayat ni Apo Diyos. Ti aramidag iti biyag ko, mayan nurot ka di, ijay kayat ni Apo Diyos. Di mat ado kada kayo, hantay nga aglibak da kayo nga natataengan. Idi agbasbasa tayo ti college, agbasbasa tayo ti nagmayat magka di plano tayo no daduma. Wano addamot plano tayo nga pagbalinan. Ngam idi nagbaliktad ti lubong kajiplinan panong kahambang nga isuhaan. Oh! Tipay plano mga asawaan, hindi ka, tinto asawaag, dahi tayo adda trabaho na, haanak to ag trabaho, agpagpakyutek sakto laang, nakasiksiksi agtaw, ay masapul to nga engineer. Nakaasawa ka mo, tinakakurong-kurong, agmulbulagat nga. Dito nakaarte ka, nakapilpili ka pa ila idimot, idi kabanbanwagam ka, nakapilpili ka, idi agawanan ka, aglabas awang ka kalendaryon ka, uri sinnotan. Presyo ba, presyo nalaos nga galunggungan, ura yun, basta dala ka mga isalakan mo, kinabaakaw. Kung nagmaya mo di planom, uri ka kada kayo, kastoy matiplano tayo, idi, kastoy ito tibiyag ko, sa bali mo di ented ni Apo Diyos. Nagado di kayat tayo ngam sa bali mo di ented na. Uri ka siya, kape plinano kaya tagpadi. Never nga pinanunod ko tagpadi, idi school kami, nagpapalista dagi di ka school, akngarod nga agpadi, siya haan, apaya, ti amok ti padi na sirib. Pinagpadi nak mga nang. Tiamok ti padi na ba nang apo siya mga agsisida bugoong ang kay pinakaraman bugoong tarits kids kay nga rod. Tiamok ti gwapo, apo nagwapo, at tiamok ti padi edi nagwapo, apo rupak pa lang katuggarengan. Ngam tila kararag ko edi agoy-goyod kam ti mga pagpadanom mi ti tabako kastoy ko mga season, apo apay kastoy la ti biag kon hagom imbaga nga apo pagpadjenak, may kariak ya. Apay kastoy lang ang tatibiyag kon kunak ngam, DJ kayat ko, awang kati kayat ko, biyag kon, tila kayat kon, umangat ko mamo, DJ nga rigat. Kinji plano na, adda magayam plano na kanyak, sa bali mo di plano na kanyak. Kasdi na po Diyos no daduma, adda DJ kayat tayo, ngam sa bali, di plano na kada tayo. No adda planom tibiyag mo, pampanunutam, adda mo't plano ni Apo Diyos para king ka. No daduma ka nasukir tayo. Apaya, siyempre, adamo laingag. Adamo kayak mo ti agbasa, kayak mo adamo sanikwak. No daduma di kayak tayo ipapilit tayo. Ngamhaan nga maiyan nato, pahaan nga maiyan nurot, iji plano ti Diyos. Kanayong ko nga example, di may isang nagyanak nga parokya, dagaji ako light ko idi, fresh graduate da, na nagpipigsada basketball, nagtatayag da. Idi nakaruwarda ti letan, ngam education amin ti course da. Nalpas da nga ti let dan kapasada ti let dan. Agpulis dan. Police, BJMP, fire, na may mayat, isugar ti uson. Kada ito'y may sa, active mo't awam masaki na, naglaing mga basketball, taray nga taray, na agpabipi ijay health center kin ijay kaaruba da, normal mat. Ngam namapan dyan, ti pag-screenan ti Napolcom, high blood. Naawat na gaji kakadwanan, agsublin to manan, alay jogging, alay diet. Inton makadanon iyay, high blood. Agsangit na apa, oh, nyati kayat mo, nyati biyag ko. Umay kanya ko nagsangsangit, kanya sangitam. Nahanga para king kano nga isuplano niya po Diyos baybay am. Siyempre di pride na mo't akad dagi kakadwana ka naawat isunahaan ha. Kaya di ko ang kunak ingka ni manong mo napanti kumilek no maawat kadta dayta pulis nga tartari gayam gwardyam to laeng no eleksyon.
Sunto para awit ti baluta, si kanto mangibaon. Napanmat. Hindi ko mayatan, may mayat yari nanan. Ingkag pulisan ko nakahaanan apo, apaya, no alas 5 awan trabaho, kung Sabado Domingo awan trabaho, isuda adda. Kamalagayam. Ano daddo magamin, adda di kayat tayo. Ngam na pinpintas tulat ta, no tungpalen tayo, ti kayat ti Diyos, taditay ammo, ti plano ti Diyos. What if ni Pedro ka nag-resist? Anya nga tanong ni Pedro ka nagkudkud. Siyempre no usaran na jilaing na, expertise na, indakdakkel na at trabaho. No kumano nagkudkud latawan at maalatatan. Nagkamipay, urila ko man udang. Siguro at danaala nga kakadwa ni Pedro nga udang ng inlibas ng insamol. So nga awan pulos na iyawid da. Ano dagiti ako light di jayo na kinsaw in buggo da basi talaga nginares dan. Kaya awan na ala da. No inusar na ko ma DJ nagtalek ko ma ijay laing na nagtalek ko ma ijay pigsa na sirib na rimwar nga tati adu nga ikan. Bakahaan. Or balbaliktaden tayo. Pinasikatan laeng ni Apo Jesus ni Pedro. Takayat na nga, agbalin nga, hampay lang adalan ni Pedro idia, damdamo agkita. Takayat na nga, agbalin nga adalan na pasikatak man datoy, ibagak kadagiti ikan nga handag patpatiliw, baka binilin na, Diyos nga rod haan, sa into na ibagak nga umayda. Idinakitan ni Pedro, tipan nakabalin ni Apo Jesus, tibilag na anya ti kunana, panawan nak Apo, adaywan nak naman nagbasolak, narinanan, anya tiki naman nagbasol nga ibagbagan Pedro, di jay talek na, jay laing na, nagtalek ijay laing na, nga haan nga namatikin ni Apo Jesus. Anya ti kunana ngamin, Apo na ibagam nga agkalap kami, nagpapanag kami ang nagkalap ngam awan na alami. Di jay ti side ni Pedro. Di jay tiki naman nagbasol, di jay bukudan tayo, ipagarup tayo, nga kukwa tayo, dagiti decision ti Diyos. Dahil siya nga kunanan, idisimuroten, napanen, no pay kasta, iwahayat miti ikat. Dahil jayan nabigbignan, nga nakapsot isuna, agtaltalag ijibukod na nga laing, ngam addagayam ni Apo Jesus nga million times nalalaing. Iso nga kunana, adaywan nak, ta managbasolak kuna ni Pedro. Anya ti kuna ni Apo Jesus, the promise, anya ti promise na, hangka madanagan, haanton nga ikan ti kalapom, tattaon ton. From then on, idinaisang at da di ikat, sigunda ito'y iba'y panakaisurat ti Ebanghelyo tayo ni San Lucas, pinanawan da aminan, simurot dan ken, gaputan na rin na dan di bilag na, nasarakan dan ni Apo Jesus. Kaya dan nga inibatan da di indakdakkel da, pagsapulan da, pagbiyagan da, kaya da pa nga inibatan, tanari na, dan nga adda ni Apo Jesus itibiyag da. Kasi matikarit na kanya tayo. Hantay nga agtalak una, iji bilag tayo, hantay una agtalak tilaing tayo, hantay una agtalak iti kinasikat tayo, hantay una agtalak iti position, kada power tayo. Mamati tayo latta ko mga adda Diyos. Isusan ka ibagak kadag itag training, kadag pastoral worker, ito'y simbahan tayo. Ni kumaapo Diyos. Ijay panag-meeting tayo, ijay panggap tayo, ti pastoral program tayo, adda ka din ni Apo Jesus, uno, pakitang gilas laeng nga, wow, nagmayat, nagadoda, adda ni Apo Jesus, ita kinaaduyaw. Nagmayat niya simbahan, da ni maararamid manin, adda ni Apo Jesus, dita. Iso nga sang kaigunam-gunam nga amin ko mga aramidon tayo, ikararag tayo, nga sapay kumata, maiyan nurot, iti plano ti Diyos. Uray day ta ambisyon nyo, ta apuyo, anak yo, dagita kayat yo nga masabayan da, ikararagan nyo, sapay kumaapo tayo, maiyan nurot, iti planom. Tanudagdo makadda kayat tayo. Di tayo matingitingan, no maibagay, iji kayat ti Diyos. Di tayo maarinaan, no jar aramidan tayo, maibagay, maiyan nurot, iji pagayatan ti Diyos. Ala, numan pa'y managbasol, numan pa'y nakapsot tayo, kaslakin ni Pedro, no daduma, agtaltalik tayo, di bukod tayo nga pigsa. Napinpintas to pa'y laeng,
Nuri naen tayo, maiyan nurot, ijay plano ti Diyos. Anya ti magungguna tayo nga umawat iti plano ti Diyos. Sumurot iti plano ti Diyos. Abundance na barayuboy, a bendisyon. No, umanurot tayo iti pagayatan ti Diyos, milagro ti umay iti biyag tayo. Imagine nyo, di maibasa idi na minsan. Diya ka muna niyang aldaw di uno din kay nagaramid ni Apo Isus ti milagro, idi nagawid iji ayan na, awan mamati king kuana. Iso nga basit ti naaramid, a milagro iji nakayan na kan na, taawan ti mamati ken ni, awan mamati ken ni Apo Isus. Iso nga nukit kitaan tayo, ti milagro ti biyag tayo, talag ken ni Apo Diyos, talag ken ni Apo Isus. Uray no kuna tayo nga dati, imposible. Adda problema ko kayat tayo sulbaran, addamot laing tayo, addamot kaya tayo. Uray no imposible. Ngam di tayo ammo, no sumurot tayo ken ni Apo Isus, baka nalalaing napinpintas ti plano na ngamda tayo. Baka napinpintas di solution na ngamda tayo. Baka napinpintas di jay wagas na ngamda tayo. Tanudad dumaka adda bukod tayo nga wagas. Anya ti umuna nga step na dato'y kakabsa, submission to the will of God. Sumurot tayo iti pagayatan ti Diyos. Agtungpal tayo iti pagayatan ti Diyos. Ulitin tayo, inya ti maawat mo, abundance, parabor, maikadwa, milagro, agtaray iti biyag tayo. Hala kakabsat ni Pedro, idi nasarakan na ni Apo Isusen, idi narinanan, tibilag ni Apo Isus iti biyagnan, simurutan. Sa ludsod mo dito'y Salcedo, awan sapay mo nakari na tibilag ti Diyos. Pasig sa mga mapilpilit. Asig sa mga awanin tayo na paya, kung nangamin ni Apo Paday. Awan sapay di jay na duyos mo tiri na nga sumurot ken ni Apo Isus, gapulata, imbaga ngamin ni Apo Paday. Awan sa mo dati, hindi jay, no marinam ti bilag ni Apo Diyos, marinam ti bilag ni Apo Isus, milagro. Uray tata. No, italag tayo aming kingkwana. No, may kayag pa rin tumang dito. Apo, matungpal ko mati pagayatam. Matungpal ko matinakam mo. Di mo lang ti kararag tayo. Kung matungpal tinakam na ito nga parokya, haan nga bendisyon. Kaagabgabor ti bendisyon, aggabgabor ti grasya na, aggabgabor ti parabor na, haan pa'y lang at tanganakam na di jay. Nung napinpintas latan, sumurot tayo kingkwana. Anyaman nga pagdadaanan, problema, sakit, pakarikutan, pakadanagan, future dagiti ubing, future ti pamilya tayo. Isubmit mo, Apo, maibagay ka di iti kayat mo daytoy. Agtong palak iti pagayatam. Itad tayo amin kenkwana. Hanteng agsuksukir. No nagsukir ni Pedro nga hanang inwayat ti ikat, han na nakita di pan nakabalin ti Diyos. No inusar na jilaing na, han na nakita ti pan nakabalin ni Apo Isus. Iso nga padasan tayo man ti agpakumbaba, itad tayo mangkingkwana ta makita tayo ti pan nakabalin na. Itad tayo mangkingkwana amin tapno mari na tayo ti bilig na. Itad tayo mangkingkwana amin ta makita tayo ti panaggaraw na. Sungorti ko na tayo, laing tayo, sirib tayo, versus the will of the Father, the will of Jesus, di kayat ni Apo Isus. Anyagad ti pangabak tayo, kanakaps tayo, Diyos garod isuna. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao,
kastamat na ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagurukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intay umararaw iti Apo aman nakabalin, adu ti nakalapan da Simon, Pedro, ken dagiti kakadwana, iti panagtungpal da iti bilin ni Apo Jesus, amang iwayat manen ti iketda, ipakita da ito'y ti ayat na kadagiti agtungpal iti bilin na, umararaw tay nga rudkat ko na tayo, denggem Apo ti kararagmi. Agpaay ti simbaan tayo, nang runa kini Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken religyoso, tagtultuloy ti anepda ang mangisaknap, tinaimbag adamag, ket adupay a tao ti mangawat ken Apo Jesus a Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, ta ipangrunad ako nga itrabaho ti pagsayaatan ti kaadwan, saan ket adagiti bukod da apanggep. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay ti gimong tayo, takanayon ko amaamiris tayo, ti kay papanan, ti panagsisinaranay, panagiinnayat, ken panagtitinulong. Tapno agbalin tayo, anapudno apasurot ni Kristo. Kumararag tayo, iti Apo. Agpaay kadagiti agnayangay nga agpadi, ken sumrek ti kinarelihiyoso, tamataginayon ti gagarda a sumurot ken Kristo, ket agbalinda amang ngalat ti tao ti masakbayan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti kakabsat tayo apimusayen, tamaragpat da kuman ti gloria ti Dios, babaen dagiti kararag tayo nga agpaay kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Agulimat tayo entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, denggem Apo ti kararag mi. Apo mi a Jesus, simurot kam ken kababaan ti bunyag, ammo mi a kanayon adenggem dagiti kararag mi, italik mi ngarud ken kaamin dagiti adaw-dawaten mi, ket sinanama kami apat gam ida iti nagan mo. Dawaten mi daytoy gapumet laeng itinagan mo. Amen. Sagot mi anano mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama, awatem pasantwem vida, daytoy tinapay pasan
tuem kuma keday tuy ngarang ngait ay daton miken ka ket sa pela kuma damay karida iti padaya apang supapak mi kinadongom o ama daytoy tinapay pasantuem kuma ket daytoy ngarang ngait daton miken ka ket sa pela kuma tamay karida iti padaya apang supapak mi kinadongo mo ama idaton miken ka apo ragragsak mi nga anak mo pagyaman miken ka nga nagparabor nga ama awatem pasantuem vida daytoy tinapay pasantuem kuma ket daytoy ngarang ngait daton miken ka ket sa pela kuma tamay karida iti padaya apang supapak mi kinadongo mo ama daytoy tinapay pasantuem kuma ken daytoy ngarang ngait daton miken ka ket sa pela kuma tamay karida iti padaya apang supapak mi kinadongo mo ama. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po, awatin na sa mga dubudodan. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios nga apo mi pinarsuam dagitoy tinapay ken arak tapno saranayan da tinarasi abagimi ditoy daga ipaay mo kadita pagbalinempay ida saranay ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno ay may ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaan ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaan ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaan ti panagungar na. Ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apatswa ti langit ken dagan apnuda iti pakay daydayawa Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan Hosanna
Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Hosana, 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 Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam, kati paimo ida kada kami, abagi gandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungang, inakang insalakan, manubot ti sangalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan, inakaminsalakan, manubot ti sangalubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria ngay nati Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon ko malaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay may ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Taku kwam tituray di panakabalin ken daya iti agnanayo na di tuag sarda. O Apo mi Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Hasta kumamen. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lobo.
Kasya na kami, kasya na kami. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti, basbasol ti lubong. Kasya na kami, kasya na kami. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti, basbasol ti lubong. Item kadakam ti kapya, item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo may kakanyak, ngem ti may salay nga saom, mapaimbagton ti karar. Eucharistia, anasantuan, taraon, tibiagan ay langitan. Sagot ka, ti Diyos sa naindaglan, sakramento, amakay salakan. Eucharistia, anasantuan, taraon tayo na Diyosan. Tangdangay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Tangdangay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Eucharistia, panagyaman, iti parabor ti Diyos ati mabilang, arikot wenno liday intay iraman, italek tayo ti biag ken masakbayan. Eucharistia, anasantuan, taraon tayo na Diyosan. Tangdangay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Tangdangay sidong ilay, insina lidumay, kasken ni Maria agyamantay, ken Jesus agtulnog tay. Eucharistia, intay rambakan, sakripisyo ni Jesus makay salakan, ti ipapatay na ken panagungar,
dagiti basbasul tay inapinakawan Eukaristya anasantuan taraon tay Diyusan tanggang ay sidong ilay insinalitumay kasken ni Maria agyamantay ken Jesus agtulnog tay dangdang ay sidong ilay insinalitumay kasken ni Maria agyamantay ken Jesus agtulnog tay agyaman ka ken kaapo sagot mo inawat mi degdegan at pamati nga agayat ken agserbi simiet nakmo kadakam nga anak mo nga agyaman ken kaapo iti agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo, ang makiranod kami iti maymay sa apadaya, tapno madegdegan ti panakikaysami ken Kristo. Ipaay mo kadi, mamataod kami kadagiti bunga ti panakaisalakan ti lubong. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Kalpasan tinasanton a misa, maaramid tay final training tayo para into no installation tayo into no may Domingo, ken election tinyo set of officers tayo. Pagyamanan tayo titunggal may sa tikad datay manen iti daytoy na santon a misa. Adu dagiti naggapo ti adayo a lugar sa bali a lugar. Alanay kumaapo Jesus ti imayan tayo amin. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos apoon ti liwliwa ornosen na kumadagiti aldawyo tapno makipagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Pabaknangin na kay kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama ti pammati ken tinadyosan nga ayat agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Ti pammendisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba kat agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen tinasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Surutenda ket pagbalinen kayto surutenda ket pagbalinen kayto amang alapit iti tao pinanawan dadagos dagiti iketa ket simurot da ken kuana pinanawan dadagos dagiti iketa ket simurot da ken kuana
ken Jesus, tay so ti dalan iturong, mungarot ti biag ko ken Jesus, tay so ti dalan agturong, kinapudno surot hendak ket pagbalinen kayto, surot hendak ket pagbalinen kayto amang lapit itaw.